Your original rat destroyer. E dey kill rat, dey kill cockroach, dey kill rat, dey kill cockroach. Well done, sir. How you dey now? Fine, fine, sir. Hold on first, hold on first. You get better one wey go kill rat once, wey go die quick? Na im be this. You no get another one for market, oga. Na me dey sell give you. Go ask around this area. Na me dey sell. Anyone wey just touch, pam, oga own don embezzle. You sure say this one go work? This one dey embezzle rat. E dey destroy them. E no dey pity them at all. Na how much you come dey sell this one? This one na 4,500 only. I go just 4,500. Hold am first. Wetin happen? Because of you, 4,000. Money ma go. You know say sometimes I dey wonder say wetin rat do us sef? Innocent rat. Hold am, hold am. Rat no do us. Innocent rat. No be say dem get anything. Very innocent. 4,500 to take kill dem. If na that one be the case, make dem come dey sleep on top my bed o. Hey. Are you mad? The bread wey you put on top table, rat don chop am. Rat don chop am. No worry, eh? We go buy another bread. Bread na just 1,000. Rat poison 4,500. We go buy another bread o, my dear. Make we dey go inside, abeg. Oga, get the one of 300 naira wey go embezzle all those rats o. You get rat poison 300 naira for your back here? I get am. Wey go kill anything. Sure. Na you no talk since. All those useless rats, no? If they don frustrate me, give me that one, make I go scatter their life once and for all.